Those for 19 tons. 19 tons? Yeah. With different sizes? For different sizes. As you can see, these are different Where sizes. do you get your steel from? I buy from friends in Joburg. Okay. Yeah. It comes in what? In a coil. Oh, it comes in a coil? Yeah, then you set it in the machine. And you set in the machine, then you don't cut. Goes through cut. Pambiri Malawi nzanga pambiri Malawi pambiri amandi kulubira uli kwanse kumene muli bwino tukulubira chisomo cha Ambuye chili nanu kuli kwanse kumene muli amene mukudwala tipempherera kuti mphamvu ya Ambuye ikuchiritseni amene mudusa masautso osiyanasiyana tipempha chithandizo cha Ambuye chikufikireni chitetezo cha Ambuye chikhale nanu akuluakulu dziko linoli la South Africa anthu ambiri timakhala chisomo cha Mulungu chifukwa zimene zikuchitika zimene zakhala zikuchitika sizedi tinabwera kuno mavuto amene tikuyembekeza umveredwa chisoni ndi chifundo pa mavuto athu koma pala lamulo silimvera chisoni munthu ukaphwanya lamulo limachitapo kanthu lamulo libe chisoni lamulo ndi lamulo ndi anthu ambiri tikukhalira kuno kuchisomo nde mwamumva president uja amene wayankhulira president uja sanafune kuyankhula zambiri akuziwa mavuto amene akudandaula anthu ake akutha kuamvetsetsa komanso kumbali ina mapresident amayiko ena tamvetsedwa kuti mapresident amayiko ena nduna za mayiko ena zikhazopereka pressure ndi kumuimbira mafoni yeyo ja president uja kuti anthu athu kumene kwakuzunzidwa anthu athu kumene kwakumenyedwa anthu athu kumene kwakuopsezedwa kodi iweyo wayiwala zimene ifenso tidakuchitirani nthawi imene mazunzika ndi azungu sono being yeyo ja president akwena kuteteza dziko lino kwa anthu ake china chonse chimene chingagwera kwena chitapo kanthu komanso akwena kuteteza maubale ndi mayiko ena ndi president ali pakati pali zambiri zikumuchitikira president wa dziko lino Ramaphosa president uja kuli nkhani imene kuchitika kuti atampanga impeach kubwera zisankho ndi kuli nkhani imene ikuchitika chipwirikiti cha dziko lino zinthu zitatu akwena apanga nazo deal kuseva udindo wake ngati president kupulumutsa chipani kuzisankho zobwerazi ndachipulumutsa bwanji chipani kuzisankho zobwerazi dziko lino anthuwa zaka za kumapeto kuno apangidwa brainwash kumakhulupirira kuti anthu obwera ndi amene tikuononga zinthu dziko muno anthu obwera ndi amene tikupangitsa mavuto azachuma m'dziko muno koma pamene sali choncho zinthu zimene zizi amayambitsa ma politicians omwewo apo tawo udindo wawo kuti akulephera kupanga provide ntchito akulephera kupanga provide service delivery kwa anthu awo ndi amanamiza kuti anthu obwera ndi amakuyambitsa anthu obwera chifukwa choti achuluka bla bla ndi anthu amamvera kuti asukulu athu anena zoona ndi aliyense amene amabwera ndi khadi yokuti campaign strategy yokuti anthu obwera azipita anthu akuno amamuvotera kuti ameneyu akutifuna zabwino anthu obwera akutenda ntchito akutenda ma business pamene sali choncho ndi boma limene likulephera ndi president uja sangabwere kwauza anthu aja kuti inu mutenga malamulo m'manja mwanu mukulakwisa ndipo ndikuletsa izi sangapange chifukwa choti akuopa nenso kuti udindo wake uli pampeni kale chipaniso chili pampeni kale chitha kuluza zisankho so is trying kuima mbali yawo anthu wema mpakati kumbali anthu ake ndi kumbali anthu obwera chifukwa malamulo a dziko linoli section 41 of Immigration Act imaletsa munthu kutenga lamulo m'manja mwake kumfunsa munthu chipepala ka kumuseja munthu kapena kumutulutsa munthu nyumba ifuyiri ndi obwera section 41 imaletsa ndipo chilango chake ndi 8 years kundende kapena kulipira fine ndi lamulo limene lolo constitution zilipo ndiye munthu kuphwanya zimene zita akungomuyang'ana anthu aja kupanga zimene ja daily tukaona ipi passport ipi paper una permit akufunsa zambiri zimene sakuyenera kupanga iwaja akuyenera kupanga zimene zijazo ndi ma officers amene analembedwa ntchito panga zimene zija tikutauli kuona anthu akumamangidwa kutengedwa koma pali section 13 ya Immigration Act imene kuwapasa anthu wamba mphamvu imene anthu akugwiritsa ntchito molakwika mphamvu imene akuwapasa ndiyo kuti akuyenera kupanga report kuti uyu
alibe zipepala ndiobwera ndi illegal immigrant akwena mpanga ripoti ku polisi boma abwera zatenga munthu osati waja kutenga lamulo m'manja mwawo. The section 13 anthu aja sakuimasulira bwino akuye chifukwa zimayi uja uyuyu waza madudula wayankha mwamwano kuti president section akwinena ya 41 iyo ndimene komanso ife kuti section 13 imene kuti lola kupanga ngati home affairs pamene sikutero section ikuti akwene kupanga report osati agwire munthu kapena umanga munthu. Koma tikutha kuona anthu aja kumalowa m'manyumba ndikumatulusa anthu ndikumatenga iwo aja akwena kungopanga report osati kugwira ntchito ngati apolisi. Ndiye kuli section 38 imene anthu ena mukudanda kuti malandoda kuti tamangitsa malandoda kuti salandiso ndalama. Section 38 Immigration Act ikuletsa munthu kupanga haba munthu opanda zomwerezo kanziko mu. Section 38 ikuletsa munthu amene ndi nyumba kumapangitsa renti kumakazika kwa munthu amene alibe chipepala. Section 38 ikuletsa. Ndiye akudziwa kuti zinthu zikupita kuvuta amene akukana ni malandodi kuti fesi tikufuna amene akudziwa kuti lamulo lilipo limene likuletsa. Maona penepo ndipo section 38 imeneyi ndimene yavuta kwambiri m'makwalala m'manyumbamo. Koma section 41 ikumuletsa munthu wina aliyense munthu wamba kugwira ntchito ngati wa polisi. Koma anthu aja kugwira ntchito ngati wa polisi akuphwanya lamulo lija boma likungoyang'ana. Ndakuluakulu kukhala kwa kudziko kuno tukhale azisomo zinazoona ndipo apa patisakhala tikumana mizana yayi. Tikuthokoza DPP RSA diaspora ntchito imene mukuyigwira akuluakulu tentisiyeni za ndale. Ine am in contact with anthu amene wawa daily. They are trying pusha kuchokera ku Malawi. They are trying pusha ku embassy. Siyani kandino akongeresi kandino a UTM kandino a PP kandino a chani tenzisiyeni uko tizinena zoona on the ground zinthu zizili bwino. Chifukwa DPP yo aliso kunoku akuma nazo zimenezi. Nde DPP diaspora RSA wing ikugwira ntchito yakulu akulu musakuiona ina. Mabasa amene aja anafika kuja they had to fight these guys each and every time kuimbira mafoni ku embassy kukambirana nda ku embassy kuti please kumosope ndipo zinthu zinateka ngakhale anthu osakumachulidwa akamapanga ma press release a embassy ngakhale anthu osamachulidwa koma anthu agwira ntchito limodzi ndi mmene zilili pali zina simafuna kuti viviro kweza mbendera koma they know they appreciate chifamila ndamene apereka information yenerera. Ndeti entisamaleni makwalalamu samangomvera wina aliyense amene akubwera kuti ine bwana ndithandizeni ine ndanena kale zinthuzi ngati muli ndalama zokwanira nyamukani akuluakulu muzipita samana mizani nyamukani mabasiwo za mabasiwo zisiye kaye uko amene muli nzoyenerera nyamukani kuti mabasiwo ngati angabwera athandize anthu amene avutikitsitsa ngati mene achitira kumosobe kuja anthu amene aja akufika lero ku Malawi atuza akafika ku Durban tikumva kuti sikuli bwino. We fighting kuti ku Durban aboma la Malawi pangepo kanthu akafike ndithu ku Durban pakale panopa DPP RSA wing ili ku Durban on the ground kupanga zoyenerera kuti kwapezeka kule anthu kwina kwake 350 amene akukhala ku mzikiti ndikula anthu ena akakhala ku mizimbe. DPP RSA wing yapeza anthu amene aja ikupanga report kuboma kuti please ayesetse ndakuluakulu tentikhalani osamala kuna kuli kusemeneteri koma ndune amobwereza amene muli ndalama zomuthopera ku Malawi dzinkani zopita zinthuzi zikuoneka kuti tili patoka zomwambira mala ndi makunyadirani ndikubwera ndi update ina zimene anena aphakira mtakati ndangize mtunu after zimene wanena president ndi zimene so wanena zimayo Jacinta ndikupasana update imene zinthu pa ground zili motere ndikuwuzani makunyadirani Malawi zomwe kwambiri.